Bonjour, bonjour. Bon, ça a eu beaucoup de cérémonie, fin de la guerre de l'Algérie, la commémoration de la fin de la guerre de l'Algérie. Ça a beaucoup de cérémonie, direct à en profite en live. Tsy ny live nakany misy olo misitsika agnatiny magnano compte fake izy, alefa ny sarinaka miaraka amin'ny général Bomba. Za zegny izy koa Jolahy mamongo tefantsofiny général Bomba. Apodika aminazy. Za tsara Jolahy, za koa tsy Jolahy volaniko e. Fa anao mivolagna fa anao koa Jolahy. Anao ka za misitriky amin'ny compte fake. Fa haiko ndraiky anao fa za mirégler problème-nao, t'inquiète pas. Ary za olo tsy mety ribiribiagna. Direct volaniko aminareo zegny, za tsy mety olo ribiribiagna. Podiko aminareo, tsy za mivolagna général Bomba, za tsy mirespecte izy. En tant que général izy, za tsy maintsy mirespecte izy fa tsy mandika an'zegny fa za tsy mahavita mivolagna raha ratsy ataony. Izy koa raha ratsy ataony, za tsy maintsy mivolagna fô. Voilà. Tsy zay fa za tsy magnady, non, adjeko izy en tant que général. Azonareo zegny, adjeko izy en tant que général, za tsy magnasa izy en tant que général. Azonareo, oka mazava tsara le resaka fa anao misitrika agnatiny antsiranina tsaroenao, compte-nao io, problème-nao ndraiky mbola régleko. Kaza tetranao volaniko zegny, fa anao tsy andeha ribiriby za mivolagna aminareo zegny, za tsisy olo magnirika za. Sitraponaka, magnano vidéonaka. Après, za miditra amin'ny vidéo, za nivolagna nagnino tamin'ny Wendy Katelina nagnano nalefandreo vidéonazy, tsisy olo nihetsiky. Sasa nivolagna za rasisty, za magnavakavaka. Non, ampodiko aminareo, anareo ny magnavakavaka. Raha iny koa nataonareo letsy tamin'ny Wendy Katelina iny, nalefanareo lalagna, nifiezonareo olo jiaby, tsisy olo masaky nagnano vidéo zio karaha teo afaka moaligny. Azonareo zegny, fa niany izy, olo boka aminareo agny, ni-invité n'olo jiaby, olo maro maventy tamin'ny mariage nazy, niboaka vidéo nazy, olo jiaby amizay nitrangana. Olo jiaby boka Antananarivo nitrangana. Azonareo, donc karaha mazava, tsy zay madiniky, que ce soit Antananarivo, que ce soit Côtier, que ce soit peu importe gasy volaniko. Tsy zay magnavakavaka fa anareo mampiady zay. Firy fois zany volagna zegny, impiry zany volagna zegny eto. Impiry zany volagna zegny. Anareo magnavakavaka raha zegny efa volaniko taminareo fa ela. Ampiadivindreo atsika boka Antananarivo volaniko zegny, ireo amizay agny ireo maro maventy amizay magnano zay raha tia ataondreo. Donc raha mazava volaniko, za tsy olo ribiriby anareo volaniko. Anao koa lehilahy volaniko aminao, kaza misitriky agnatiny compte antsiranina tsaroe igny. Anao direct aboanao soranao za, soit cahier-nao za, soit amezanao comment ça, un endroit anao avy aty atsika miaro, tsisy problème zay. Fa za tsy hamango tefantsofiny général Bomba. Za ndraiky mivolagna général Bomba, karaha za magnaja PM NC Christian. Za magnaja izy, raha volaniko fo, izy koa tsy marigny aminaka fo. Zay volaniko tsy mila anao mivolagna aminay fa andeha agnamboatra lalagna Geoffreyville, tsy jirenay igny. Raha tadiavinay volaniko, maire Diego ampodianinareo amin'ny asanazy. Simple anaka zegny. Ary za tsara nagnasanareo. Fa anareo tsy maintsy volaniko fo. Nje ino raha tianareo, anareo tsy maintsy volaniko. Azomba anareo mba tsy olombelogno. Zay volagninao, zay agneky. Anareo volagnina anareo tsy agneky. Zay volaiza anareo resaka arrestation arbitraire. Aboanareo volaniko aminareo zegny, tous les prisonniers politiques. Simple igny. Marco ny moalina agnano vidéo. Za koa mivolagna misy magnaraka fo après. Iny baka tiavako izy. Resaka maramila volaniko. Maramila, anareo tompiny. Anareo tompiny andraiky. Gendarme anareo tompiny andraiky. Volaiza anareo misolelaka. Tout simplement. Izy koa tianareo androso tanàna io,
voleza anareo misolelaka, misy général misolelaka, misy général tsy misolelaka. Anareo zio iny raha ty ataon'ny fanjakana bio, andeha ampiady anareo tout simplement. Au lieu que anareo uni agnamboatra raha manjary, anareo ndraiky midika amy raha tsy manjary. Zeny maratsy maramila zio, soit gendarme zio. Zave, tsy nazy karama, garde pénitentiaire. Tsy nazy karama. Karakory magnano grève. Eh be aboanareo aby prisonnier jiaby. Aboanareo aby prisonnier jiaby. Zavanareo baka. Ska tsy azonareo karamanareo. Donc, live naka simple niany, vite fait, zay milanko za boka cérémonie, c'est juste commémoration de la guerre, de la fin de la guerre d'Algérie. Zay milanko la guerre tsy maintsy andefo. La guerre nde tianareo nde tsy tianareo. Depuis la nuit des temps tsika fa miaigna amy la guerre. Atsika fa miaigna amy fahafatesagna zegny. Niany ndraiky Madagascar, ro agny, olo resaka la guerre, agny à Madagascar agny, resaka ino, comment dire ça, détournement de fonds, arrestation arbitraire, trafiquant de cocaïne, raha jiaby zegny. Zava, exemple trafiquant de cocaïne. Zava iagnareo zay ty boka varitra ty. Or que firy kilo mandeha Antananarivo. Ataovanareo sartier boka. Ataovanareo sartier. Enareo jiaby tsisy raha tsy hainareo fa anareo manginy. Anareo manginy. Ape koa sasany mivolagna agny fa anareo bevava volagnindreo normal. C'est pas la faute nay anareo tsy ambela mivolagna. Tsy la faute nay anareo afody vava. Donc tsy la faute nay. Mavia ty koa mietrefa, miediva avy agnaty, io amizay anareo mavita mivolagna. Zay koa tsy esclave. Colonisation fa vita aminay. Zay aty tsy coloniser eto. Anareo mbola coloniser. Tsy amy la France eky. Tsy amy la France. Ivolagny maro koa no moaly. La France, io tsy idiran'ny la France eky. Atsika gasy. Atsika samby tsika gasy. Zavanareo volaniko raha mandalo zio. Atsika samby gasy fo fampamono gasy. Kaza megna fautif la France non. Fitondragna tsika ty. Zava Andry Rajoely, ino raha vitan'Andry Rajoely? Zava équipe nazy jiaby, andeha angataka 24 milliards. Andeha angataka 24 milliards ataonareo iny. Andeha distribuer nareo anareo samby anareo. Io amizay tarankanay magnefa raha jiaby. Vitanareo mandeha mivangatragna anareo, que ce soit en Suisse, que ce soit en Belgique, que ce soit en France, des millions et des millions. Taranka amin'izay magnefa ziny. Mandeha mizaboka olo jiaby. Exemple la France mandeha mizaha, nareo koa mbola nananay 24 milliards. Aia 24 milliards. Si. Zavanareo président nareo taloha nitrosa taminay, mbola tsy voaevany ziny. Io amizay tsisy olo la France, la faute de la France. Non. Io tsy la faute de la France. Tout simplement. La France c'est des businessmen. Ireo mizaha intérêt ndreo. Izy koa miala eo la France, la Russie mihidiky, izy koa miala eo la Russie, États-Unis, Chinois mihidiky. Arakaraka fagnaovantsika izy. Zavany any niarreteny Mamravatomanga, exportateur international jiaby, samboriny raha io. Zegny amizay PIB tsika mijotso, zegny amizay ariaritsika farana ambany. Azonareo zegny. Fotiny tsisy économique tsy mandeha ke, économie tsy mandeha. Fotiny fieziny Mamravatomanga, la vanille, cacao, volamena, raha jiaby, fieziny. Karakory atsika zahoagna vola, exportation tsika tsy mandeha. Donc la faute tsika gasy. Izy koa ndraiky ziny nisy concurrence, io tsika mivola zay tsy angala Mamravatomanga fa angala amy chinois, angala amizay. Io mandeha raha tsara. Le problème lanko aminareo, io anareo tsy tia d'état fédéral io conséquence. Izy koa tsy avy état fédéral io volanko zegny, Madagascar mbola io fo. Tant que tsy apetsaka le état fédéral. Voilà, zegny. J'espère nazavazava vidéo naka, tsy ataoko ela fo. Voilà. Merci, neny tandreny.